Pemerintah Kota Banjarmasin berupaya menormalisasi sungai wan drainase lantaran hingga wayah ini masih ada sebagian wilayah yang tergenang banjir. Sebagai upaya menyurutkan genangan banyu, salah satunya membongkar bangunan-bangunan yang berada di atas bantaran sungai. Warga yang bangunannya berada di atas bantaran sungai pun diminta membongkar sendiri. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin berupaya menormalisasi sungai wan drainase lantaran hingga wayah ini masih ada sebagian wilayah nang tergenang banjir. Sebagai upaya menyurutkan genangan banyu di bagian-bagian wilayah nang masih tergenang banjir, salah satunya membongkar bangunan-bangunan nang berada di atas bantaran sungai. Warga nang bangunannya berada di atas bantaran sungai pun diminta membongkar sendiri. Sebagian warga pun mulai mematuhi aturan tersebut, nang kaya warga nang tinggal di bantaran Sungai Pandu, Banjarmasin Timur, membongkar bangunan miliknya. Bahkan sebagian pemilik rumah mulai membongkar sendiri secara manual lantaran bangunannya melewati siring Sungai Pandu di Jalan Pandu, Gang Rahmat, RT 16, Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Selasa, 2 Februari 2021. Nasrullah, salah seorang warga wayah ditakuni Prima TV, mengaku membongkar bagian dapur rumahnya nang berada di atas aliran sungai secara sukarela. Menurut Nasrullah, bangunan bagian belakang rumahnya hanya meminjam lahan untuk dijadikan tempat usaha kandang ternak itik wan keramba iwak. Ya, karena ada peringatan, diberi surat edaran bahwa ada bangunan yang di atas melewati siring harus dibongkar gitu. Berarti pian sadar aja apa lah? Alhamdulillah sadar. Tidak ada paksaan. Sebelumnya sini banjir kah, Pak? Iya, banjir. Sampai mana? Sampai lutut, kalau di situ sampai pinggang di bawah tadi. Sampai pinggang. Oke. Nah, kalau di sini segini. Sampai lutut. Oke, oke. Jadi pian terima aja lah. Alhamdulillah kita terima. Yang penting lancar gitu. Itu aja maksud kita tuh. Tapi harus menyeluruh. Itu aja. Sementara itu, Ketua RT 16 Komplek Pandu, Gang Rahmat, Kelurahan Kebun Bunga, Siti Rogayah, menyatakan sudah lawas mengingatkan warganya untuk membongkar bangunan yang berada di atas aliran sungai. Bahkan ada bangunan warga, ujar Rogayah, nang menutup badan Sungai Pandu hampir 20 meter wan dicor dengan semen nang menyumbat saluran sungai. Warga-warga sebelah tuh ya komplain jua pang, beberapa tahun terakhir ini ada itik segala macam sudah kita inikan, tapi kan karena sidin, apa, mengarasi ampun sidin, kita kada handak ribut jua lawan sebelah menyebelah. Jadi pas ini momennya banjir besar, bangunan yang di atas sungai harus dibongkar karena ada sudah perdanya, ada surat edarannya. Untuk itulah warga ulun membongkar. Ada berapa rumah yang sudah dibongkar warga, Bu? Rumah yang kena itu yang belakangnya sungai itu ada lima. Cuman kan yang dibongkar tadi, pian lihat satu kan, karena tuh agak keluar pada siring, kena sungai gitu. Jadi kita, sidin dengan ikhlas membongkar sendiri. Ya, seperti yang teman-teman lihat tadi kan sudah dibongkar. Rogayah menambahkan, warga sudah mulai membongkar bangunan yang terkena aliran sungai sejak Jumat lalu.